Awalnya, orang-orang mengira bahwa air terjun besar yang dibangun di dekat jembatan Uwi-Zhang Gorge itu hanya untuk hiasan, karena terlihat sangat sempurna. Namun kenyataannya jauh lebih menarik. Air di sana tidak pernah berhenti, mengalir terus sepanjang tahun, bahkan dalam jumlah yang sangat besar hingga para insinyur justru menghadapi masalah yang tidak biasa. Bukan kekurangan air, melainkan kelebihan air. Untuk mencegah pemborosan, dibangunlah sistem penyimpanan di dekat jembatan tersebut tempat air dikumpulkan. Kemudian air itu dimanfaatkan untuk area layanan dan irigasi lahan di sekitarnya, sebelum akhirnya dilepaskan kembali dalam bentuk air terjun.